Afioga Galumalemana, faafetai mo lenei foi taeao, malo le soifua manuia. Faatalofa Tavai ma le tausala i lenei foi aso fou, amataga o lenei vaiaso. Malo le usu, malo soifua. Malo faafetai mo lenei taeao. Ia, e se mai se tala, o le a se vaaiga i le tulaga o i ai foi le lotu tamaiti i Samoa i le aso ananafi. Faafetai. Ia, o lea ua tuanai atu foi le sa sa faamanatu ai ia le aso faapitoa foi o le fanau i tatou atunuu. Ia, o vaaiga masani foi ia i ofu papae o le fanau ma o latou pale, ia, teuga eseese foi sa usupo ai foi i le malumalu aua ia tapenaga foi o le polokalame amata o le lotu taeao. Ia, ia aemaise lava foi le tumutumu foi o le mateuteu ia ma pisinisi laiti foi nā sa ou alu i ai ananafi i faatauga. Ua alu lava lenei vaiaso o fai faatauga. Ia pei o aso lava ia e faatino ai lava le tumutumu, o le aso Sa tonu o le lotu tamaiti i le taeao, o le aso Toonai, ia ma le aso Faraile. A o le aso lotu tamaiti la lenei tausaga i lo tatou atunuu, ua le tutusa i lau vaai i ai. Tailo i ai le silasila a le isi toatele, a o lau vaavaai i ai i le taulaga i le aso Faraile ma le aso Toonai, e le tumu, e le tumu. E le pisi foi faatauga. E oo lava i pisinisi foi nei talatupe, isi lotu tamaiti e matua umi laina foi nei o tagata e agai e tala latou seleni mai fafo. Ia ua le faapena foi la le tatou lotu tamaiti i lenei tausaga. Ia atonu pei e faaleo naunau tele foi i ai i lea tulaga e lo tatou atunuu foi ia i latou o lo o faapena ona alolofa mai, ia ona o le lotu tamaiti o lenei tausaga lea faatoa tatala tatou malaga masani ai, o i nisi sa malaga mai foi ma aumai ni nai seleni foi aua fuafuaga o le aso tamaiti. Ia ou te iloa foi, ia o aso a masani na tumutumu ai pisinisi talatupe, ia o aso ia o aso tamā, aso tinā, ia ma aso Kerisimasi ma le tausaga fou. Ae o le tulaga lena sa i ai, o faatauga foi ia i tau o oloa, ia pei ua tavaai atu lava foi ua masani le atunuu ua faasoasoa lelei le seleni. A o i ai lava ofu tuai foi nei o le la tausaga, aua lea sa tapunipuni le tatou lotu tamaiti foi e le i faia ona o puipuiga o le faamai. Ia la ua toe laga i luga e toe auli lelei ma faaaoga aua lenei tausaga, aua la e lelei lava. Ia o tatou lava foi e naunau lava ia fou le ofu. Ia ae pei lava o le taua foi o la e matua lelei lava le laei o le tamaitiiti e agai ai i le lotu, ia ae sefe tupe mo isi fuafuaga taua o le aiga. Male, male. So, na la e aso malolo nei i Samoa pe o le masani ai pe a maea le lotu tamaiti ia. Ia, o lea ua aso malolo foi tatou i nei, pei ona masani ai pe a tuanai le aso sa o tamaiti. Fuafuaga foi la, ia faatoa tatala uma auaunaga masani ma galuega i le aso a taeao. A o lea foi la e feagai le atunuu ma le aso malolo, ia pei o le aso foi nei ua e malolo lelei le tino mai le tele o taumafa sa i ai le aso sa. Ia, o nei aso i taumafa, ia pei ua o ai lava le aisikulimi i aso uma. E pei o la tausaga e tele ua tuanai a o tatou laiti. Pei o le aso lea pei ta te olioli i ai faatoa maua ai se aisikulimi, faatoa maua ai foi sina fuamoa foi nei, ia ma isi taumafa faapena. Ia o nei aso, ia ua tele lava le suiga o le soifuaga foi o le tatou atunuu. Ua maua lava na taumafa i le tele o aso. Kei lelei, faafetai lava Galumalemana. Na maua le vaiaso na tea atu nei e i ai fale talimalo tetele i totonu o Samoa. Lea o le a faatautui se aumai se atoaga o le vaega lea faamolemole a Galumalemana. Ua maea ona faia le faatautui e tolu faletalimalo, o le a ou le taua atu po o a faletalimalo ia e tolu. Ae tolu ia faletalimalo na sa faia le faatautui i le Faamasinoga Maualuga foi i Mulinuu. Ia, ou te le i ai i le faatautui. A lea na maua mai lipoti o lea sa faatino ai. Ia ma o nisi o faletalimalo foi ua le lelei foi ona togitogi ia nonogatupe mai le faletupe foi lenei o le atinae o le Malo. Pei o se tasi la na o mataupu sa faapena ona afea foi i le matou feiloaiga masani ma le Tamaitai Palemia i le la vaiaso ua tuanai. Ia o lea la e faailoa mai e le Tamaitai Palemia pe o faletalimalo ia e tolu, pe ua silia i le 10 tausaga, masalo 15 o tuuavanoa pea i ai ma taumafai foi lenei e ave i ai le avanoa e totogi ai a latou nonogatupe. Ae ou te iloa la, ia ua le mafai lava e le faletupe o Atinae ona toe tuu avanoa i ai, ona masalo ua te iloa ua matua faaletonu atu lana tautupe foi a le faletupe o atinae a le Malo. O le isi itu lea sa faailoa e le Palemia, o le faletupe lea sa fai fuafua ma faatuina ona o le fesoasoani i le atinae o faatoaga. Sa nono ai tupe foi nei mo le atinaeina o faatoaga i lo tatou atunuu. Ia, lea foi na alualu lea na i ai le tulaga lelei sa i ai tatou faigafaiva ma fausia ai alia fagota. Ia, ma fai foi ona nono ai ia le aufaifaiva latou. Ae i ai foi le taimi na alualu ai faaletonu le toe totogiina o aitalafu a o lena foi atinae taua. Ae pei la lea ua oo mai i lenei vaitau, ua pei ua o lea ua tatala le avanoa foi lenei nono ai ia le tulaga i le atinae o tagata tafafao i faletalimalo. O le tasi na ese mai i le tolu lea ua faatautui, ma e le o maua i le taimi lenei po ua taulia faletalimalo nei pe leai. Ae o le isi nonogatupe pito tele lea na i ai mai tausaga ua tuanai, o le faletalimalo lea o Aki's, le Sheraton Aki's i Vaisigano. Lea na nono ai le 50 miliona, ae faamalumalu ai ia le Malo o lena taimi. Ae te ua alu ai alu ai le faletalimalo ina ua maea ona toe fausia. Ua faapena ona toe faatau ese e i latou foi ana le faletalimalo ma faatau e se alii mai Saina, se aufaipisinisi mai Saina. O lea la na faataua ma avatu ai lava ma le nonogatupe lea tauave i latou ua umia nei le faletalimalo. A o le tulaga faigata la lena, ua le mafai la e le faatauina le faletalimalo ona toe faaola tupe ia o le 50 miliona. Ae o le isi itu faigata, o lea i ai le faamalumaluga a le Malo. O lea la e tapuni ai le faletalimalo lena i le taimi lenei e le i agai i ai ni Malo foi e faaaogaina lana auaunaga. Ona o lea e i ai vaega ia e pei ona ou faailoa atu, o lea tau saili po o le a se auala e fofoa'i le aitalafu lea, aua e le se aitalafu laitiiti. O lea la e tau maua mai nisi foi o molimau. Atonu e alualu i ai se fuafuaga foi lea a le Malo pe avea le nonogatupe o sona sea foi lea i totonu o le faagaoioiga o le faletalimalo. Ma e mafai ona fai faapena ina ia taumafai foi lele e faagaioi ma tau maua ai se seleni e toe totogi i le faletupe. A o le itu faigata lena o atinae tetele nei, a o i ai ma le faamalumaluga a le Malo. Ia aua e faapena foi i nonogatupe ia sa faagaioi ai le tatou kamupani vaalele. Lea sa nono mai nisi o tatou auaunaga i totonu o le Malo pei o le UTOS. O la foi na aumai le nonogatupe e faaauau ai na faagaioi le vaalele. Ae i ai le faamalumaluga a le Malo i luga o le nonogatupe. Ia, o pei o tulaga na, o lea e manao la le Malo lea ua i ai nei, e fia manao atoa e aumai uma faamaumauga ma talaaga o le faatinoga o feuiuiaiga o le faatauina ese o le faletalimalo lea o Aggie Gray. Ia ma le aiaiga sa i ai ma le ua umia nei le faletalimalo i le faiga la lea o le nonogatupe po o le a le ituaiga faiga e fai ai. Atonu o lea la faatali se i manino atu vaega uma ia, ia ona fai lea o se latou fai se faaiuga a le Malo lea ua i ai nei. Ok. Malo, faafetai. Ta faaiu i le tulaga o i ai o lea ua faamautu mai ia numera mo latou foi galuega faavaitaimi mo le masina o Oketopa ma Novema ma Novema. O lea ua i ai lava le fuafuaga e tasi le malaga atu i Niu Sila, tasi le malaga i Ausetalia. O lea la ua aumai le fuainumera o Oketopa e 619, o lona uiga, o le numera lena e aofia ai i latou e malaga atu i Niu Sila ma latou e malaga i Ausetalia. O le fuainumera o Novema e 1047, o lona uiga, o lea ua i ai i totonu o le aofaiga na o tagata faigaluega mo Novema, i latou e agai i Niu Sila ma i latou e agai i Ausetalia. O le tulaga faigata lea e i ai, aua lea sa i ai le komiti foi lea na ave i ai e le Malo e toe silasila po o le a se isi auala e fili ai tagata nei e ave i galuega, aua o galuega o lea e i ai le talitonuga o avanoa nei e mo e leai ni galuega. Ia a ua mamulu atu ai ma tagata faigaluega foi nei i le atinae o turisi. Matagaluega o Leoleo le isi Matagaluega ua pei o loloana i leoleo ua faamavae ae ua o atu ai i galuega ia. Ia o lea foi e i ai atugaluga o lena auaunaga taua a le Malo i le faamaamulu o malu o le Malo ae o e faaaoga avanoa ia faigaluega. Ia aemaise lava la o nisi o lea e o i avanoa foi nei i Ausetalia lea e tai 3 tausaga. E fai si umi. Ae ou te iloa o lea ua fua mai le numera, a o la ua i ai foi le komiti a le Kapeneta, o la ua toe silasila foi lele po o le a se isi auala, aua o lea na avatu le lipoti a le komiti sa i ai. Ia pei e le o fetaui le latou Fautuaga o avatu ma le manaoga la i ai o le Malo i se auala foi lenei e tau faasoa lelei ai tagata ma saili ai tagata, ia ma ave tonu tagata e leai ni galuega i galuega nei. Malo faafetai tele mo lenei taeao lau Afioga Galumalemana, ia lelei o toa lelei le tau i Samoa i le amataga o lenei vaiaso. O lea ua i ai foi nai fautuaga o timuga mamafa ma le gataifale, ou te iloa o lea e fai ma pau ia timuga, ia e faapena ona pau maua atu toe oso mai le la, ma lagi lelei foi le tau. Ia ae leaga o lea e faapena ona faaluafesasi uiga o le tau nei taimi o le tausaga, aemaise lava o lea foi pei ona po lea ou te iloa na atoa ai le masina. O uiga la lea la faitau le po fitu o le palolo. E uma la le faaiuga o le vaiaso, ae pei lava o le amataga o le vaiaso fou e asi ai le palolo. Malo, manuia faiva amata o lenei vaiaso, lau Afioga Galumalemana, faafetai le tautua mai lena vaega o le tatou galuega lenei foi taeao. Ia, faafetai foi mo le mafutaga amata o le vaiaso, tavai ma le tausala, tatou feiloai pea lenei vaiaso. Te lava, ia, soifua ia le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagava ia ma le otootoga o nai vaega taua lena mo tatou lenei foi taeao fou, atoaga o tatou tala mai Samoa le tala valu i le taeao nei.